Tuaj peb noj ntses leev nram dej lawm. Qab kawg nkaus li cov me nyuam ntses no. Hais lus rau thiab thiaj zoo hos. No mas tsis tau li tiag. Tus no mas yog thais zauv noj, thais zauv noj qhov no na. Paub noj xwb. Ntses siav koj twg liab ploog li os. Xab maim no cov txiv neej haus tib xyoob xwb. Noj mov kuam, tsis muaj ntim los tsis muaj raws los. Ib leeg rab diav lub leeg tais xyoob haus cawv xwb. Tiag yog. Nws nguyên ib yam nws noj, nước mà tầm 100 độ C, còn bình thường ua 70 độ C. Rab nws ua nws qhov màu. Cov no peb hu leev niab twg ne. Mov los noj hauv lauj kaub. Tus no khiv khiau, Hmoob hu na, pib hu, pas khiv, peb hu raws pib na. Tus no leev txaij. Leev txaij mas cov no, cov leev txaij no tsawg, cov no loj, cov no mas cov maum leev, maum leev daj, leev daj no, leev daj no. Leev txaij, leev liab twg thiab. Yam no mas peb hu, yam no tsis yog, yam no nws muaj nws loj liab twg, nws yeej muaj nws na. Ib co tej tsis liab, ib co zoo no thiab tsis liab, ntses tiaj twg. Tus no tus ib plab qe no peb hu ntses leev dub. Leev dub, dub dub, dub, tus no peb hu, tus no kuj hu pib pas mooj, peb hu ntses pas mooj. Kuj ntau kiag tiag yog. Leev mas nws ob peb yam leev tsis yog cùng loại na. Yam no mas nws kuj liab twg, tab nws txawv lawm muaj ib yam mas nws tsis txaij no kiag. Yam no txaij ne. Tus dub dub xwb. Muaj ib yam zoo no, txaij lawm, txaij lawm, txaij daj. Tus no mas yog loj maum leev na. Cov liab no mas nws tsis txaij. Cov liab no nws tsis txaij, cov liab. Tsis yog. Puas tas koj thiaj tias kom txiv Suav txhob mloog no koj kuv txhob mloog. 114. 114. Kuv yaum no, kuv yaum. Ib seb, yaum ib tes fab doom li na. Ob tug poj qhuas tom koj na.